Assalamu alaikum, Soninkan lemmun, Soninkan xammu gano, lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke, o gi bangandin xa danŋa gelli tele Murabitun xubaru lo raqe. Mauritanie jamaane ɲimmanke ŋa a kata ɲaana gollu yimmankaxu ŋa gelli debi kiite, yimmankaxu ke noxo ŋa a kata bangandini a ti Mauritanie jamaane ŋa ke be geni silamaxu ŋa i na fayi i nan xotey, xa ke be geni extrémisme-axu ŋa i na a fayi ku ŋa i na i taxe be gey. A ɲa a fartaŋi ku ŋa o ga teŋene salle ke be a geni mawludun salle a geni fare mbangeye ŋa. A ku ŋa o na bangandi xa danŋa i kata bangandini i ti saxani ku ŋa daga na liye ŋa am gobi ya na toxoti girindinde ke be genya gelli saxa xase ŋa kati saxa kurumba. O harbisa a ku ŋa Fédération Internationale ke be ga sikki gelli xodankara ŋa i kata i sowoyen tuyindini Murabitun haqqati ke be i geri but suwana ke tu buttini filli ti bit bane. Ha bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gidi xa danŋa gelli tele Murabitun xubarun po fana. Ngeni ke be ku ŋa Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Ould Abdel Aziz a kata ɲaana gollu yimmankaxu ŋa gelli debi kiite a geni Walata. O na a bangandi xa danŋa a yan sine su u ku ŋa festival ke be ga ɲaana debi kiito ku yirigi ku ŋa i gedi i deberi Walata. O na a bangandi i ku ŋa Mauritanie jamaane ke i yimmanke ŋa haqqati ke be a gi ɲa gollu ɲimmankaxu ŋa gelli ken kara a kata a bangandini ku ŋa a ti murunu Mauritanie sare ro muncu maxa ŋa a ku ŋa ke be geni silamaxu ŋa i nan xotey fofu su a geni extrémisme-axu ŋa i na fayi i na i taxe e bigey. Beri a kata bangandini a ti Mauritanie jamaane ŋa i siginto ɲani ku do ku ŋa fofu su a geni silamaxu ŋa i ga wurgini gelli Sahara ke nan daga a wara Afrique muma noxo ŋa. Ku digamu ku ŋa jamaane ke yimmanke Mohamed Ould Abdel Aziz a di i bangandi ku ŋa haqqati ku ŋa haqqati ke be festival ngi ɲa debi kiite a geni Walata a gi ɲa gollu ɲimmankaxu ŋa o na bangandi ku ŋa yirgin festival ke e ku ŋa a yani i ta a segunde ŋa i ga a deberini i gelli i debi kiito ŋa yirgiya i gedi deberi Walata. Harbisa a ku ŋa o finni festival ke ya ministre ke be ga a sefene ku ministre ke be ga sikki gelli fofu su a geni lada ndo name en kara ŋa a ga sefene ti fankan toxo ŋa a geni Sidi Mohamed Ould Maham haqqati ke be a ga teye festival ke gelli Walata ya a ku ŋa o na bangandi xa danŋa a ke Ould Maham a kata a bangandini a ti lenki kota ŋa tore ke be ga bara ŋa ku ŋa i yandi debi kiito ku i yandi ximan kiniya i yandi i wurgindi. Beri a kata a bangandini a ti Walata ya lenki kota an xo musée ɲa an xo noqu ya a ku ŋa Mauritanie jamaane ŋa i ga i tarixi ŋa no ŋa i ga i ganni ɲokkuni ŋa i ga i terini i no ŋa. A kata a bangandini a ti ke su ku ŋa lenki i ki lenki tore ɲa do o kelli. A kata a bangandini ku ŋa a ti xa tore ke be geni bara ŋa ganni xase ŋa Mauritanie jamaane ŋa Walata ani i maxa ŋa gelli koso ani xo o koso ɲa beri ganni ŋa kosoranto o ɲanni i ken kara. O na a bangandi i ku ŋa Sidi Mohamed Ould Maham a geni ministre ke be ga sikki gelli fofu su a geni lada ndo namen kara ŋa a ga sefene ti fankan toxo ŋa ku digamu a di i bangandi Walata ya. Lenki ya ku ŋa o na bangandi xa danŋa salle ɲani salle ke be i ga xilli mawlud. O na bangandi xa danŋa i ga ke kota xorondini beri fare mbangeye in ŋa a xansi ɲani lenki. O na a bangandi i xa danŋa xubaru ngediriti ti moxo ke be i kata bangandini i ti saxa ŋa a geni kapitali saxa ŋa li yirgin cine ŋa a mi ɲaxo ke ŋa beri salle ke ku ŋa ari haqqati ke be ari haqqati ya ku ŋa ke haqqati. A geni saxa xase ke a gan xawanti girindini katti saxa kurumba ke ken ku ŋa xobe ŋa yirgin cine ŋa ke mawlud salle ŋa a mi ɲaxo o ke ŋa julani ŋa i su wurgene ya bawo ba ku ŋa i timi sowo beri saxa kurumba ke ku ŋa i kata a bangandini i ti aluwaye ŋa ku ŋa a kasappe ɲani i di xanne ŋari kata fanka ŋa. A na fayi a ga julani ŋa a ga i fabana moxo o ke be. Yirgin cine ŋa o na bangandi xa danŋa Mauritanie jamaane ŋa i sowonto ɲani gelli fofu su geni fatambakken ko fatambakken kara ŋa. Beri ku ŋa alhadi ke kota ŋa Mauritanie kippu ŋa a geni Murabitun i do kippu kata xodan kata me naxa ŋa a geni Buttu Suwana a ɲa Mauritanie kippu ke danŋa fartaŋe i gedi bittini filli rondi ti xafu. Xa bittun ku u ku ŋa a di ɲi i lele i rondini. A di ni bittun ku kunŋa i lele bittin kurundini moxo o kebe ga an xawanta xa kunŋa bittin ku kunŋa serbe gedi i rondi i kunŋa a geni kippu ke na mancane ŋa a geni Ismail Jakite. O na a bangandi xa danŋa a ɲi danŋa fartanŋe kudo i ga telle e teye e kunŋa, Coupe d'Afrique kebe ga ɲana gelli e Cameroun njamane ŋa. Xubarun ga diriti moxo kebe Mauritanie i ta fana ɲani kunŋa Mauritanie tarixi ŋa i ga qualifié ne i be xa geni gedi i qualifiandi a geni i na mancane ŋa. O nda girno ŋa harbisa kunŋa match ke dangi i falle ŋa kunŋa manxanŋe ŋa. Aw bawo ba kunŋa tori debe ke Nouakchott tattu ku naxti kunŋa a ngi daga noxu su kunŋa manxanŋe ŋoyi. O na bangandi xa danŋa Mauritanie sare romu ŋa i kata a sowono o kunŋa ti Murabitunu nke victoire ya. O na a bangandi e xa danŋa bawo ba an ga na a daga kunŋa oto ni ŋa a geni mobilini ku i do manxanŋe ɲime i do aw telle kunŋa i do aw rini a wure ɲantan Mauritanie sare romu ŋa. I gedi fofo su baga kunŋa i kata a sowono ke victoire kara ŋa. Harbisa o ga na girno ŋa kunŋa parti ni kubeni kunŋa a na ɲi baranto geni i xa di kittun kini me na me mugu xambane na taxe e deberi a geni opposant ku taxe ke noxo ŋa i xa kata i sowoye ŋa i kata a tuyindini Murabitunu équipe ke nanti i sowo kunŋa na toxoti i gedi wale e kebe i wutu kunŋa haxati kebe i geni xodan kata i do kippu naxa ŋa a geni Botswana i ga kata ke équipe kata bittini 2 ti i bit 1. O na bangandi xa danŋa xa baranto ko harbisa i kata i xanne ŋa la katiya nanti i na fayitana i nan tallantur xoto harbisa wale kem xempe i yere bana beri wale tana wi i wale e wutte e ke fo xore ke a wi i kana a wi kane gelli Cameroun njamane ŋa a geni i Coupe d'Afrique kebe ga rini ɲa kunŋa yirgincine ŋa a geni sine 2010 o kebuwa. Ken kunŋa harbisa tan i kunŋa i ga arayi kebe wala kunŋa kippu ke wure a yani harbisa tan i na fo kefi i dirxoteye ŋa. O nda girno ŋa o na bangandi xa danŋa Fédération Internationale be ga sikki gelli xodan kara ŋa a geni FIFA harbisa i xa kata a bangandini xubaru noxo ŋa a kunŋa nanti i sowo sowoye su fatama na toxoti Murabitunun kippu ŋa i gedi wale kebe wutu Botswana kamma ŋa i gedi ketu bittuni 2 ti bit 1 i kata a bangandini i ti Mauritanie tarixi noxo ŋa ke yani i ta fana ŋa i ga qualifié e kunŋa xa i kata bangandini i ti di kunŋa ra tarix sefeye na toxoti kunŋa in xawanta i xa ni kittun kini me i do Mauritanie in su gedi fofo baga kunŋa i na ke tarix safa kunŋa i na a sowu. O ga na girno ŋa xubaru ŋa o ni hantana xa danŋa ti Libin jamane ɲa, Libin jamane ŋa harbisa daga na liyeŋe ken kara kunŋa gelli me fame yimbe la xu gelli Libin sare ro mun kara ŋa. O na a bangandi i xa a danŋa kunŋa Libi i ya kunŋa i karankar godinto ŋa bettu u filli yani. O na bangandi xa danŋa Wifaq ke a do o kunŋa Khalifa Haftar kara ŋa. Lenki kota ŋa o na a bangandi i xa danŋa Wifaq e ke kunŋa i bara i mi dunŋe e kunŋa i ti inti telle e kefi Khalifa Haftar do i yugun na lommo ŋa na toxoti kunŋa Khalifa Haftar di i yugun na lommo ŋa i ya nan xawanterini kefi Wifaqin koya. Beri i kata a bangandini Wifaqin ko a geni Serraj kara ke Faiz Serraj i kata a bangandini i ti fankanni i ya maxa ŋa beri i ya tuyintonni internationalement. I ti ken kunŋa i nan xawarini i kefiya xa Khalifa Haftar di yugun na lommo ŋa i mi dunŋe har haxati bane. Beri lenki i kota ŋa Nations Unies i kunŋa i fedde ke i siginto ɲani kunŋa kudu i ga wote ni i deberini Libin jamane ŋa a na ɲi wote sennu geni fo tolŋonto geni Libin sare ro mun su ga rini me mugu o xambane kunŋa me walinde ŋa ɲemene e ken kara. Mare mu terinkano, o do xa ciga, o do xa mama ti xa terinke yendo xa fayinde ŋa. Lenkolu kuwa kita xubaru o geni i bangandini xa danŋa gelli tele Murabitun. A katti o bucce xa wara, o na xa simmandi do xubaru loraxe. Mauritanie jamane ɲimmanke ŋa a kata ɲana gollu yimmankaxu ŋa gelli i debi kite haxati kebe a ga ɲa gollu ku yimmankaxu ŋa a kata a bangandini nanti Mauritanie sare rommu ŋa i na fayi silamaxu ŋa i na meleyi i kittun tammu a fo su a geni extrémisme xu ŋa i na i taxe bige. Lenki a ɲa fartanŋe ku ŋa Mauritanie sare romu ŋa i gedi mawludun salle ŋa i gedi i xorondi xa ku ŋa i kata bangandin i saxa noxo ŋa ku ŋa. Jula ni misowo na toxoti girindinde e kebe ge ɲa gele saxa xase ŋa kate saxa kurumba. Fédération internationale kebe ga sikki gele xodankara ŋa a geni FIFA i kata i sowoyen tuyindiri Murabitun ya haxati kebe i gedi wale ŋutu Botswana a kamma bitini filli ti bane. Har bisa maro mu o yille na tan o na xa ciga o na xa mama xadi o wutini xa danga i be gana lefi yille na xubarun payini Allah wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa o wutini xa danga o xumbene Allah gana dunge. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.